Тепӗр хутчен те юлма хирӗҫ мар. Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» лагерьте профиль смени вӗҫленчӗ. Ик эрнере ачасем каннипе танах тӗрлӗ енлӗн аталанма пултарчӗҫ. Пӗрисем уҫӑ сывлӑшра ӳкерчӗксем турӗҫ пулсан, теприсем тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗсемпе тӗл пулса хӑйсене хӳтӗлеме вӗренчӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки малалла каласа парӑпӑр. Пӗтӗм Раҫҫейри ачасен тата ҫамрӑксен Юнармийӗ ҫарпа патриотизм юхӑмӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Паян Чӑваш Енре асӑннӑ тытӑмра 10 000 яхӑн ҫамрӑк шутланать. Унта лекес текенсен йышӗ ӳссех пырать. Шӑпах ҫакнашкаллисем валли «Звездный» лагерьте ятарлӑ профиль смени йӗркеленӗ. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама хатӗрлеҫҫӗ ачасене. Икӗ эрнере каннипе танах «Зарница» ҫарпа патриотизм вӑййисене хатӗрленеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑсталӑх классене хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Хальхинче ҫамрӑк армеецсем патӗнче хӑнара тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсем хӑнара пулчӗҫ. Алексей Соловьев кикбоксинг енӗпе тӗнче чемпионӗ. Ҫав вӑхӑтрах Юнармия ҫарпа патриотизм юхӑмӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи. Ачасемпе тӗл пулӑва килнӗ тепӗр хӑна Югослави вӑрҫин ветеранӗ Евгений Касьянов. Кӳмепе ҫӳрени те ӑна спортпа туслӑ пулма чӑрмантармасть. Ухӑран тӗл перес енӗпе Раҫҫей чемпионӗ вӑл. Ӳкерме кӑмӑллакансем вара кунсерен лагерьте иртекен пленэрсене хутшӑнаҫҫӗ. 7-мӗш ҫул ҫамрӑк ӳнерҫӗсем валли ятарлӑ смена ӗҫлет. Пӗтӗмпе вара «Звездный» лагерьте канакансем валли 7 профиль смены йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та тунсӑхлама кунта никамӑн та вӑхӑт ҫук. Лагерь «Звездный».